Tini ani main family uddesho wngkha khe Totho Sanchit Doptor ICAT department hai khe oro rwchapnai phaijak. Khe chini oro ani dasong, ani asol, ani Riton Chakma, RPF, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্ত মঞ্চের সামনে আসুন। Bekereng, bekereng, Riton Chakma, আপনি যেখানে থাকেন, মুক্ত মঞ্চের সামনে আসুন। Phaikha. Festival mane utsob, utsob mane anondo. Riton Chakma, RPF, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্ত মঞ্চের সামনে আসুন। Sara Tripura ni chwng joto o sara Bharat ni bisingo kaisa chini tirtho mela omo oitihasik historical. Oro ang age Debabrata College CM tongphuru 99 o chwng all Tripura interested 19ta dophani jara Kaipeng ni, Molsom ni, Tokchol Phani Busu kai, Emili Riyang, Tokchol Phani Busu, Jamatia ni Joyonto, Debbarma Bimol, hwnkhe tai da, chini da Bikas, da Ruhisong, Tokchol Phani Busu rokno twi chwng jara interested, joto yang kaisa Khumpui Teli film khaijak. O ban theman tolono, aro raima saima, aro phoblaiwi, rwchablaiwi chwng chini historical no sara Tripura, sara Bharat, sara biswa joy khlainani. Chini kunu jat pat dhormo kwrwi, chwng utsob anondo milon. Achai phuru ri kwrwi, thwi phuru ri kwrwi, khwnai khe kwbang nai, khe phano sai. Nukhung narwknai bwrwi, khungsrwngbo thunai chwrwi. Bwrwi kaham no nango, bwrwi Lokhi khe Parvati, hwnkhe nini tam sanai, Shiv hwnkhe babu nokha o phangka ama. Nokha se kwchwng kwrwi, ha se hili kwrwi, swkwi se mili kwrwi, phul se kuphur kwrwi, tokha se kosom kwrwi, sal se kwchwng kwrwi. Ha, hwnkhe nini phul se kuphur kwrwi. Kwkhwini bising kwkhwi satok kwrwi hai kwrwi, kamal bising kamal biskucho hai kwrwi. Chwng Tripura rajyo o, o tirtho mela wngkha chini aijorogo chini India ni baire ni Bangladesh ni borok bo phaio. Emon adan prodan exchange milon stol kaisa mo chwng tini horpung chini rwchapnai rokno Tripura ni idol tikijak, ha, Rupesh Debbarma bo phaijak, hwnkhe chini tai khoroksa Meheli Debbarma, hwnkhe tai chini Agartala ni jata hai athuk hai phar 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 bachai Jampui hin Komla hai rok mwsamung kwrwng bai toro balo twi phai tongo. Chwng naio borokno live sign khlaiwi mwsamung rwchapmung Sarenda Sumui Chongpreng chini Mamita Goria o ha tai nokhar jora tei chwng dokhol khlainai joto baino chwng thansa khe kurung kuthuk khe tongwi bai khe joy khlai mano, bai khe peaceful khlaiwi bosor waisa oro chwng tonglainai. Amo chwng norokno jara oro ostiri phainai rok, bekeri phainai rokno chwng chukhu dan, mokol dan khai rinai tini horpung milon khe rwchabwi borokni dukho bedanano chwng joy khai rinai. Amoni bagwi waisa se achaio, waisa se thwio, waisa se phaikha. Achai phuru khe, achai phuru khe tal mwkhang hai kwchwng naithok, bura buru se khaka mwkhang mwkhang. Haiya da, achai phuru khe tal hai kwchwng khe khaio. Amoni chini life, chwng achaimani tei thwiya sa jora tei chini rwchapmung mwswkmung kwlwgwi tongkha. Amoni teisa kwthang kana rwna bagwi phaiya jotono khulumkha, kwplai kwplai kotor kotor rokno, bomtong gwnang bokhorok gwnang rokno, hindi mwtai, mwtai hindi, hindi mwtai. Chuchai khulumkha, maphani soman, okra chakra, tai cherai rok satung jotono khakchangma hambai.